di ti ma yɛlli. Daantali maa n daa tammi dallala n-tam suhula n-tam zuɣu ka maan duli m-pahi ka tam ni wuntaŋ ni ti ʒe shɛm. Daadam puli ni ka duli yini ŋɔ a mi lan wum di kɔhigu dibaanahi duli ka di kɔhigu ti kpɛma ka di ŋmanila yi liɣiri ni paɣaba lee bala. Fatima. Zom a Duuma Naawuni ŋun nyɛ ma. Nyin maŋmaŋ yɛtɔɣa ka a yɛri shɛm maa ka a ku ʒe ka dabiɛm bi ma. O lihi paɣa bihi maa ni ʒe shɛm ka a ku be duu n-dulim dulim n-niŋ rɔba ni n-daam daba ayi n-dulim pahi daba ata hal nti dulim pahi daba anahi ka zaŋ li yina m-bi sɔɣi gba ni soli ni ka ʒe ka ya ka a yɛn daam li paɣa ku lihi ma N ku zala kpɛŋŋo ka a kali laa dabisi maa hali ti naai. N nya. To a nyɛma maa a gbubili maa shili niŋdi bi puya ni ŋun miya ŋuni n kohara boo n bɛ hamdaan a daa yɛli ma ni n bi maandi n maŋa ni ni yi gabi n tabi ni n bi ŋmani paɣa Ka ka di niŋ a ka n suhi Naawuni ka Naawuni vuuli ka jɛma ka m bi baŋ m maŋ sabita tibu ka daa ŋɔya m bihi hamdaan duli mi nyɛ dini ku zom naan duli nyɛ dini yuŋ ti suma bɔ ni n yina ka alizani ti kpaŋ ma yaɣi to alizani maa zuɣu ka man niŋdi laa maa ka n zoya n zaniya ma mi ma ni ku duli daba anahi maa ka n yɛli maa mi shɛba ni mi n duli n li bakɔi bakɔi muna ayi ka mali shitɔri n kpe n ʒi dini naɣ bin kɔhira bin kɔhira ka ŋuni yaa wum bi damli bɛ yi dani yi mali ashili zom Naawuni bihi hamda bom ashili niŋ yila sunsuuni ka ŋun nyɛ dini Din nyɛ shɛli. N ŋɔ maa ka di ku be maa ko n duli m ba maa bɛ n gbaai kum ka yina n ti duɣi ka ti di ka a na bɛ niŋdi ka kpaligu ʒee bee yɛla n ʒee ma mi di ku nyɛla kuni ni ka lura. Fatima, ka daa a yi yɛli yɛtɔɣ shɛli o yɛlimaŋli shiri nyɛli. Ka a ku niŋ ŋɔ daɣiri maa, ka kom, ka yɛtɔɣ shɛli, ka zaŋ duɣu bindirigu zaŋ ti ma. A ku bi gbubi chaŋ a ka a Fajima, Fajima, Naawuni ni bɔha a yi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, laa yi shiri n yi ti laa bi niŋ puli ni m bi chɛ a taali. Zom Naawuni, lala zuɣu dundɔŋ ŋɔ puuni na ʒini ku nya ka a gbubi jiŋlaa n-kpɛri shinshɛɣu ni. To di nyɛ ŋɔ daɣiri daɣiri maa ka a yɛn be n-niŋ lala daɣiri daɣiri maa ni a mali diri maa m mina ti ku tooi be yili ŋɔ. Alaafee la ni yɛli yɛtɔɣ shɛli a ku yɛri maa. Ka daa ka ka bɛ suhi ka daa Naawuni nyin na suhila Naawuni ka Naawuni na yɛli a kana ti a sabita m-bala boo? Sabita ba lihim bini ŋɔ lihim lihim. Fatima! Bobo! Hey! Zaŋ bini maa yo zaŋ yo. Nyini kuɣusi sa. Sa chaŋ sa sa Nyini kuɣusi sa. Fatima sa a bi zaŋ ŋmɛli kpɛ ŋɔ mina ni sabi. To zom bin namda zaa duŋɔ chaɣari kpali mini niŋ. Ya din dirigu ŋɔ kam zaa ha. Fatima ai a niŋ yɛtɔɣa shɛli ai din diya mini ka ko ko nyɛ n paɣa paɣaba ayi n nyɛ ya di tu na mi la a ni bɛ biɛ shɛli a baŋ a ko ni bɛ duu hali yuun pia. A ku je ni tɔbu yiɣisi di pili ni yɛ pili tɔbu ŋmɛri maa yaha jɛni di ti ti wumdi paɣa paɣaba ayi laɣim bɛni bi wumdi tabi zaɣ shɛli a ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli din lo yina sunsuuni ka a yi ku ti ka n kpee maa wumdi hali ka yaari suhu la a ni nyɛ kaɣaba mahima ka tari o baŋ Man gba mini o ayi di zuɣu yaa, ŋɔ maa di ŋun yaa, a mi dahima m-bala niŋsim m-bala m ba maa. To di zuɣu ku chɛli ma, amaa n woli n zaŋ li n-yɛl o hal ka Naawuni suhu ni yiɣisi. Buɣisim li n-zaŋ yɛl o, Naawuni ka o zaŋ li n-ti ma ka a nya a min o zaa yi kani. Fatima, to tɔbu maa ka pilim ma. La. Yɛ tɔbu maa pilim ma. Laabo. Chɛ ti gbaai bini maa bahi. To hal ka Naawuni ka a yi buɣisi li ka m bi kpɛli nti duli n zuɣu ka nya jilima suhu yi buri zuɣu baa daa dum ma faai ti ka o dɔɣi. Fatima, dɔŋ a pia. Naawuni buɣisi A li ti ka a buɣisi nya. a pia Fatima. To yaa buɣisi li ka yɛn mani mani man Fatima yi bi kpɛli duu ni nti duli niŋ a ŋmani ni bee o duɣu ni shee din ma nyaŋ ya bɔ. Tɔŋ bo. Ŋmani din niŋ a ni yɛli shɛli maa yi niŋ di sariwe ni yin daa bo ma niŋ na yino kaman bɔa. Fatima, yaa n buhi yɛtɔɣ shɛli di yi niŋ di ŋɔ nyin daa bo ma maa kaman bɔa. Fiaŋa, chiŋ. A yi yina ka bɛ ni turi a lɛm mihi dundɔŋ ŋɔ, yili so yi wum li pahi muna zuɣu a ni nya yɛlli. Subhanallah. La ilaha illallah. Sister Fatima, a ka a barika a tooni ni a nyaaŋa. Woi, Naawuni ni daa biɛhigu pam. Wula daɣiri ka a mali shɛm maa? Abba, lihi maa zaa, Naawuni bi mɔŋ a ni viɛlim, Naawuni bi mɔŋ a ni niŋgbuna, ka wula ka a ku tooi niŋ a maŋ sawta? Bɔbina ka a kpe nti nyɛ n-sɔŋ shinshɛɣu maa ni maa? A ku vubigi li pali kuraaba maa zali, ka zo ku lu m-pali li marimarimari duli maa shɛli a ni di mirisi n-saɣiŋgi shɛm. Man ni gbaai zaŋ zuɣu vɔbisi ni shinshɛɣu maa ni, Naawuni zuɣu kɔŋ la zanibu. Bɔ daɣiri ka a mali shɛm maa? Ka shɛli a duu a golo zuɣu ka di tamya maa. Hooy! A nya yili ŋɔ nya a ku nya li, ka chaŋ a piliga pa ka boori bee gola chachacha kpakpa n-tuui taba ka a zaŋ na a ɛndi yili ŋɔ. Man ʒila simiti ni kom ka ti ne yili. N yidana maa mi bi tam ka yɛli ma o yuri ma shɛm. Ni m mini o yuri din kari ka niriba baŋ ni ti yɛn damdirila baanjira n-duuni duli ka o kpaari ba na mini o daalifa ni nyɛ shɛli. O daa bi mali tahima ni nyin shee jɛbili ŋɔ a ni ku kɔhi baatɔ. Wai, wai nyɛ shee jɛm mira. Fom ka n yɛli. Yaa mira, di daa kɔhi nyɛ shee. Kɔhi baatɔ la dɔ ka a niŋ nyirinyiri dini n niŋ o ni o n-chaŋ. Man mini o daa ka nia yi ni o kpuɣi paɣa na ti pahi n zuɣu. Amaa o paɣa na ti pahi maa, ka bɛ ni ba ka o zaɣisi kpaai ba. Mi o, ŋuni n-zaŋdi wumsi ma. Wai, hali. Ŋuni n-yɛli ni Hali ka Naawuni ti kpuɣi o tiŋgbani. Eh, hali ka Naawuni ti kpuɣi o tiŋgbani. Naawuni gaafara n ku saɣi kpaagi a jindi bahi. Biriti ya biri a handaan. To n bɔri ni n chɛ ka a baŋ ya, a yɛliya ni a mini o ko n-daa bala tiŋgbɔŋ ŋɔ ni. N ya paɣa. A ka so Naawuni. Di wuhi ma lala. A ka so Naawuni. Ya ŋɔ ya, ya a gba ku tooi wuhi ma lala. Chɛ ka m baŋsa ka a baŋ a nyɛ Abraham daan so bee mani so n-ka dunia yaŋ zuɣu n-nyɛ paɣa ka yɛn ŋmaagi o ba jinjam gbali n-zaŋ ka o nyingoli zuɣu. So di lihiri ni a ko n-yɛn deei dundɔŋ ŋɔ su. A daɣiri maa Naawuni zuɣu yɛn yɛra m mini ni ku kpe. Naawuni zuɣu ka n yɛra naɣila a ba yiŋ shɛli bɛ ni daa zaŋ a ti kpaami m-me zali ka di ŋmaari lura naɣila din ti tibi ŋɔ. Naɣila daŋ nyɛ doo. To naɣila gbaya kaya ti zuɣu n-ʒi yili ŋɔ ni. To bini maa zaa mi ku kpaai ba. Saa ku kpaai bahi ka mi bɔri ni yɛla a ni shinshɛɣu maa n-yɛn vola shaafi gali. Woo! Dada a bi ŋma shiri baa daa duu ma faati ka o gba. Shiri ka a ŋmari maa. A ni mali shɛli na ni ku tooi niŋ li. A ni tooi buɣisi li. Nyam ʒi ŋmara. Ŋuni n-su a mini doo maa zaa. Huwa! N-chia. Wai! Dede! Dede! This girl! Dede! A bi A bi mi ma ho! Bo. Suŋuya! Suŋuya! An kana a mini ku tam n-jɛri ʒiya. N san kpaŋ n-yiɣisi ka chɛ a ku mi ma ni ŋuna ma bi sori bia. A san kpaŋ ni na yiɣisi. A baŋ ya bo. Wai mira di lan voli ma bia chɛɣu niŋ a laas. Mira! Wai! Mira! Nan kan so ka ya ŋun. A ku wuhi ma ka. A ku! A yɛn fi. A ku nyɛ ma. Zom Naawuni. A ku nyɛ. A ku nyɛ ma mi. A ku nyɛ. A ku nyɛ ma. Gandini. Gandini. Alman. Man last n ku bala. Man bi tahi niŋ puli ni lan fahi. N bi tahi niŋ puli ni lan fahi. Ka so yɔhi ma ni chɛri ti dari asin ka so Ti ba dini ti nyɛ di luri tuma kom ma. Fajima, Fajima. Zama. Fajima. Zama haka n bɔra zo paanso. N ku chɛli chɛli ka a kpɛ n yɛ di zuɣu di lan go yahiri ma ka bindi nyɛ. N kana ko ka a gbubi ma. M be handan dali zaa n ku be yiŋ puuni n kɔŋ la bahi ti damdi ka n wolisi m maŋ hali dali maa ni daa gbaai n be beni ti damdi bia n-kaɣili ŋ-ŋɔ ka n wolisi m maŋ hali m be handan ti chaŋ ka n yɛli ni n da rasin kabisigu man ni ku da rasin kabisigu ti nyɛ maa kurigu tia polo ka n nyɛ ka di gbaai bili zali m puu ŋɔ ni n zabi ma hali ka n yina nti tu n yuli ti tu a duu kparimi ka n kpahi a je ŋun yɛn beli ma baandira. Di ni nyɛ m daa vuugi n kura o ni zali la n damdi. Ma ni ku damdi bia maa shee n gba yooi maa. Naawuni ma ni ku damdi ti yaɣa di zuɣu di na mali ma gba ka kura ŋɔ pili mari mari. Abba Fatima Abba Abba Fatima. To chaŋ ti ti kpaai. Ka is paasoro n ŋɔya so a pola a duma Naawuni ti yino zaa. A ni dihi ti daɣiri shɛli a ni ku niŋ ŋɔ maa bɔ? A boli ti ni a dihi ti daɣiri yini ŋɔ? Lihimi yino ni nyɔrigi ʒiya shɛm Fajima, ka n daŋ ka yi, ka daa kuli wum. I niriba ayi n-nyɛ yi, pa kɔŋko n-nya. A ni kuli nyɛ bini yinya ka bi tɛhiri tooni maa. A mini ku nyɛ ka a kpee maa ka laa yɛtɔɣa be o mini so yino sunsuuni. Ka a mi nyɛ m min o ka laa yɛtɔɣa be m min o sunsuuni. Ŋuni ni yɛli din soli, domi a ni nyɛ takahi yira yi kpe o duu nti nya o duu puuni, o kooni o duu ka maani li ka mihiri li tulaale shɛm. N gba ku maanila maa ka mindi duu amaa baanjira maa kurigu maa yi ku to paai shee n-toli. To foma mi yɛn kpaami chahi shinshɛɣu maa ni ka niŋ kom chahi chahi. M be hamda to a gba kpaŋdi a maŋ mi baanjira a yi mi baanjira yini ŋɔ ni la ni lan damdi lala ka di asa bo ni n yina n chaŋ kuli wum ni iin amiliya bili so zaani baanjira maa gbuni o daa nyɛ sarati la ni o yirimina zaanda ka daa yi ka o gbaai ka o gbaai maa zom naa ka o gbaai maa. Fajima o ku a ni yi ŋɔ Naawuni zuɣu a ni daari shɛli a niŋdi ŋɔ di ko ni yaha yi zaŋ bini maa ŋmaligi n tooni. Ka ka di fufu ŋubira. N to to yi kpa yi kpa ba ka niŋ chacha a yi kpe a bɛ ŋubi. A ti chi daɣu kuwa. Ii to mi ku chɛli niŋ puuni mi ku damdi poli. An zaŋ li paagi a ba yiŋa n ti yɛri li sɔŋ ni a ba yiŋa a bɛ nyɛri li yini ŋɔ la ka yɛri ma. A bi yɛli a bi yɛli. To bia maa daadam bɔri. Ŋun ka yɛn kɔli. Fajima, so baanjira maa ka a pun kpaai ba chani maa. Ka di mi nyɛla mintaali. Ʒini n kpe duu ka yina ka ti mali alizama gba. Ama ŋuni? M mina. Sama yɛli ti ma ti ma wai mali alizama. Fajima. O chɛli jaja ka chɛ n kanna. Naawuni. O kaya zaŋ yɛli o zaŋ pa. A paɣa ti bɛ yili di tu na niŋ naŋgban suuli tiri di ku nyɛmi di nini polo n tira ku paɣari o tama ka ba suuga nua Baɣa n tuma ku paɣari ka man man damdimi naa ka naali ka di lan kirisima ka man zaŋ yɛna n ti kpaai bahi ka lan tuɣi Fajima ka a ku n ʒiya lihiri nimbihi ayi ŋɔ ni Ka a ku nyɛ bia m-pali kuraba, ka zaŋ li chaŋ ti kpaai bahi. A ni yina maa ka chibo kaman shɛɣu shɛli ka a niŋ maa, ka zaŋ li kpuɣi bindira n-zaŋ zali ka yi niŋ di li. O chɛma chɛ ka yaa a yab dakpɛma ni a duɣila bindirigu ka n zaɣisi li dibu. Chɛma a yab saɣilarigi ni a sani ni a duɣila bindirigu n-ti ma ka n zaɣisi li dibu, ka di mi zaaha di nyɛ tom, to n paai n-nyɛ n di. N ku di li zuɣu, n ku di li biɛɣu. N to ma yɛn di ŋɔ la ŋun yaa ka lee du m ba ka niŋdi n yubu yini ŋɔ. Man ba n-nyɛ Naa Abukasi ŋun ʒiya maa. A ni boli shɛm ŋɔ ban zaa, man ŋun yɛn ʒini mi ka bɔri ma. Di zuɣu bindirigu ŋun puuni a bi di niŋ ma alihia. A bi di li, di ŋuna n-chibila ti kuro ni n-yi. Di ma man ku tooi di wahala ŋ-ŋɔ. N zani, a ʒini ma. Yaa dim li. A bi di li, di ŋuna a ku lan di, a ku lan di n-kpee maa bindirigu. Man je boli yoli o, man je amaana. Naawuni zuɣu ka a ku tooi kpuɣi ma ni mini nya zuɣu n-dira yɔɣiri a pun be. Yɔɣiri a pun be. So good so fast, so ŋuni nyɛ so special, horo ho, man fiyo, Naawuni zuɣu shaaji. To n kanna, to ma ni kan yɛli maa, di a ni lɛma lim ka ti nya, di nyɛ nyini suma ka ti be yiŋa, a pun lɛma bindirigu maa ka ti nya. Zama ka a di chɛ ka chɛ man. Hai, Fatima ni bɔ, hey, mini, hai, Fatima, Yohana, ngani, hai, ni Fatima, hai, Fatima, hai, Fatima. Fatima, now you are here. Ko bɛ kɔrɔ la tɛnɛ ko ɲuman na. Fatima, a kun tɛ yiri o sɔn. Bindirigu luɣu kam ti zaŋ chaŋ. Sagari tiifi nima bin wum bindirigu ŋɔ damli. Luɣu kam ti zaŋ bindirigu maa zaŋ chaŋ. Wuntaŋ tooni nyaɣisa. Masha Allah. Di kpɛm kɔba ni. Hoowa. Turi baabaa turi nyaɣisim mini di biɛrim baabaa tu ka so duɣi ka bɛ zaŋ gabi kpɛ shɛm. Wai di nyɛbili ni o laila so yi shikuru niŋdi na ma ŋɔ. Hai! Ka bɛ so yi duɣi ka nyɔhi ŋɔ kpe o ni buɣim ŋɔ ka so zaŋ kpɛ di nyaɣa. Wai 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 bihi a daa n kuma. Yɛtɔɣa bala ti bala o nyaɣisim maa sala n kana kpee di ŋmanila na shɛli lahi mi. O Naawuni so yi duɣi ka so zaŋ kpɛ di nyaɣisi pam. Bɛ ni daa ŋɔ a bi mina duɣibu bee ku kpɛ pɔtɔ pɔtɔ lɔi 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 maa n-nyɛ bɛ bihi a ni daa ni nyɛ ni di zuɣu ni ayi ni o ku niŋ o maŋa Huwa hai niŋ puuni hai nyaɣisim. Dɛdɛ. Ai. Oi. Ti niŋ maa yin pun yi ma ti su kom ka maa ni ʒiya maa a bi daŋ ma bee? Ai man neei gaa mi je. Kom maa na tuui maa. Man neei gaa mi je. Abba. Kana shinshaɣu ŋɔ lee kparigila ŋuna. Niŋla. Munaafichi n-nyɛ alizumba dali kpini kpi luri nya. Karambi handa wula ka a je ka a yɛli bia shɛm maa? Wula? Wula ka a ku sabigi kpe ka a suhu ŋɔni ka a nyaai yibo ka di lan be lala? Wula ka n sa yɛl a? Oh, so you are deceiving me, abi? My God! Wula ka m mini a sa gbaai? Oh! Wula ka Oh! wula ka m mini a sa gbaai? N sa gbaai, ti sa gbaai mi yoo n duɣi maa. Yaa zaŋ kpɛna n sani. Ka a bi niŋ laa. To a bi niŋ lala ka nyɛ do munaafichi ka di ku be n wum ni niŋdi o ka fuɣili maa, a di baɣiri fɔrili. N kanna n ku tooi fa m-baɣi ya. Bee ka lala? Zalima n ŋɔya. Oh! Pa n yɛn bɔhi Fajima ŋuni sa duɣi yuŋ la. Hai! Ya ŋuni sa duɣi yuŋ la. Ŋuni sa duɣi. Ka a ba nyɛ Naawuni ka o duɣi. A ba nyɛ Naawuni ka o duɣi ka a bɔ ni zaŋ kpɛna Ka ŋuni pun gabiri n dooni kpɛri la. Ŋuni? Ee o ni ni neei. Naa deei suhu. Sister Fatima, you know the, if you know the gate, you know the signs. Eh? If you know the gate, you know the signs. Yaa ka zuɣu puri ka daa lan ka tiha. Din nyɛ dini? Ka daa tɛhila man ŋuna n zuɣu kuli maami o bee kaman n ʒila nyaɣisim Abba ma ni be shɛm ŋɔ ku lihi man zaa. N daa yaɣiya ni n duhi n-zaŋ ti nyɛ ŋun binshɛɣu shɛli din ku ʒiya ka wahu ŋɔ maa n-zaŋ ti a ka a kpe doo ni. A ni ti kɔŋ shɛli pibitiri ka yɛn ni ni n ʒi doo ni nyaɣisim bimbɔna nti kpe takuri buna. Ya yuŋ zaa man min o bula ka. Wai! Naa ka o yi yɛli. Ni yina maa nyɛ ka n chani ŋɔ mara. A ni kpe doo ni saha shɛli a lan. Doo zuɣu yi ti chaŋ ŋɔ ka di chani kpiɛŋ ŋɔ ka ti ka baɣisi maa. O yɛli la, A ti bi nya sani piɛɣu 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 ka kpihi. Fatima, a yi da nya ma fa o. Ti bi nya ma! So ŋɔya! Ti bi nya ma! Ŋɔya! Abraham da ŋɔ maa din vari ŋɔ na mini yɛ o ka a kpuɣi ʒi. Ka a bi lan kpi o sani. Huwa! Di ku nya shɛm. Huwa! Because ya ma. Mani! Bo! Mani! Ŋɔya! A a fo chichɛra o toori na bi nya o. Nyama! Nyama! Bo! Ŋun fo ma. A bɔri a zuɣu. Ka di bɔri a ni danda shɛli la. To a yɛn gɔhi shɛm o bi sabi zaɣ gbunni. N mi la. To a ni je ni dunia ni zaa ka a ti nyɛ miri a ni ni gɔhi shɛm ŋɔ di nyɛmi gba kpɛ ku taɣi. A yi kɛ Fatima din niŋ na. A nyɛla nyɛma sista Fatima n jɛla. Fatima tuma yɛlli. Wɛɛ fa ayi Fatima Salma Salma Fatima. Ŋun jɛla m bala. Ŋun fo ŋun. Fatima. N jɛla o. Din fɔɣɔ. N jɛla o. Din fɔɣɔ. Fatima. Din fɔɣɔ. To yɛlɛ ni ko lab to bee ka bee ma bee bee na fɔɣɔ. La ilaha illallah n doli ti ka nyɛla n duɣi maa naa mi. Ai to ni ŋɔ. Ma shee zaa wuli ko zaa ka yi ne. To bano to ma nya fili bɛ to yɛn ku a ma. La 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 la. N y'o mun wele ka kɛ ka zaba yi. La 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 la. To yɛn ma ko ti to na fo ka so chuna. Ya chɛra. Debe nyɛba debe nyɛba kpɛma kpɛma n yaɣi bɔsiro n yaɣi la saudiya ka chɛŋ Debe ko ka loo ti bo bɔɣi. Mi Dai dai. Naawuni zuɣu mali ti nyɛ bini ŋɔ ŋuna hali wahi gola n bɛ pa. Fatima niriba ni so. So n chɛma. A ba na ni chɛma bo. O fo chichi ma. Ya ya ya. Ya no no Dai dai kpɛma ayi. boli yoli yaa, di ku beni. Nyini n-saɣi ka kpuɣi ma na ka chaŋ ti kpuɣi so na. To din niŋ ka a bi gbɛri n duu maa, a ni kpe ŋumbala maa duu maa, biɛhi nyɛ boli ti na maa. A yi kpɛm na nti nya n daalaafee ni nyɛ shɛli, di tu kamaata ka a niŋ. Amaa o ku yi kpe bi so duu maa ni sinininini ka ka kul li ka bi niŋ ba sɔŋ maa bee makilinsi yaɣa n-gbabi ba sɔŋ. Ŋɔ maa zaa yɛn yɛli ka bɛ yɛn ni nyu ka a zabiri. Amaa man Fajima n-yaa yaɣi nyuli. N yaa yaɣi nyuli. Amaa biɛri n-yi ti wum ma ka di wum ma zuŋɔ maa ka n yɛn ni bɛ deei. I be duu maa ni i ka duu maa ni zuŋɔ man mini ya. Hey! Oi, oi Naawuni, wa Missy and Mrs. Ah, Missy and Mrs. Wai be handa. Kara maani shɛli a ni diri maa ku pii bahi ka chɛ. A ku diri maa maani shɛli ka n ku pa n nina ayi n ku kaandi ni n daami n ye n ku mali chani maa ka daa ku zu a maŋ nyaaŋa ka ni paɣa n-tɔŋ a ni a ku kpuɣi o zi nyaɣ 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 ka sani maa la ka a daa kpuɣi na a tammi maa n daa yi chani filim maa gba a yɛn tammi ti gbubi n baaji shia m be ha n daa ka daa nyɛ n ku tammi shɛm maa. Hi! Nyini ka bɛ kura la. Oi. Eh? Hangam bag. Hangam bag bɛ kura lari. Ninsal sɔɣila maa Dagbamba pun yɛri ka ti ni gbɛngbɛri o ka ti cheera. A ninsal sɔɣila maa kaman yaa biɛrim maa yaɣiya. Nyɛ ka ka mini da yɛra ka a zaŋdi a nuu to n pɔri n pili a nyin ti n vuɣi ni n ti biɛɣu a nuu ka a bi mi saha shɛli din yi. Fajima, mi ka o ba nyam, o yi da nyam gba. Di zuɣu di mali ma niŋ ka a ko ka m mali ma, di chɔɣu nima laa. Ma biɛɣu kam yɛra, n paɣa nya, n paɣa nya o. To amaa ka jɛrigi nya n gba. N mila ŋun mali sabita ni ŋun ka sabita. Di tu ni a mila, di zuɣu a ni ku suma shɛm la a ku gba zaa suma. N pa shɛli gba ka di ti nyɛ ŋun suma gara, domi sabita yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli ŋɔ maa. Amaa ni diri nya, kaman a ni yɛn baŋ ni a bɔri bahira, amaa m puuni din bi di a n-ʒiya ŋɔ, amaa ninkura a ti yɛn gbibila ŋmana n-chani suhira. A nya bari maa shɛba ban be ya ŋɔ maa yaa? Di pala Naawuni n-dii dahim ba yaɣa, bɛ pirigili n-duma la Naawuni chani taali. Bɛ shɛba beni, Naawuni dahim ba, bɛ mi shɛba beni, amaa ni dili ka n ku di li bahi n-ŋariti ma n-tiri ŋɔ maa, ka Naawuni bi bɔhi li pumpɔŋɔ, ka ti yɛn bɔhi li a ninkuri, ka a leei talahi bari Amaana bɔ ka, amaana bɔ ka n diɛm. Ka a leei talahi bari. Bɔ ka n niŋ, amaana bɔ ka n diɛm. Ala ka a tiri ma, ala ka a tiri ma. Nyama amaana yɛltɔɣa, kaman di biɛɣu ŋɔ ni nyɛ a mi ni di binshɛɣu ŋɔ. A bi mi ni di binshɛɣu, zom Naawuni, a gbe n duu. Talahi nyɛ lala kpe nti nya o gba ni be shɛm. Di mi ni niŋ ka a bi kpɛri n duu ka gbe o duu. Lala ka n zoma ni Naawuni ka o zali li ni a kpɛri nti nya ni gbe shɛm, ka wuhi ma ka ka ti mi ni yɛn ti binshɛɣu. Ka biɛɣu ŋɔ ni a nya ma, a mi ni di shɛli a ba, a ba m-be Hamdan, ka wuhi zaa ka yɛn fabili ka yɛn ni di fabili. M bi yɛn deei 50 cedi maa, that's my decision. Eh? M bi yɛn deei li, m bɔri 100 cedi. Laɣitira ni tira 50 cedi ka a naa bi yɛn deei li. M bi yɛn deei li. N daa ʒila maŋ yɛla ka deeri 50 cedi maa, mi pa baŋ maŋ yɛla ka baŋ. A na ku mila a maŋ yɛla, m bɔri ni n yɛla yaa, a nya 50 cedi shɛli a ni deeri ka zaɣisiri li zuŋɔ maa, daliri shɛli n-chɛ ka n tiri a li maa, pa a viɛlim, pa a kpaŋmaŋa, pa a sabita. N bɔri ni di kpe a tibili ni, di ni niŋ ka di nyɛla nyini n-nyɛ m paɣa tuuli maa, di jilima ka n na tiri a maa. Amaa saha chɛ biɛla, biɛhi nyɛ a deei ten cedi n sani, ni a yɛla n-taɣi. Baby, ti kpɛma. Hey! Hey! What? Give them, them to them to them, them. You know the fear face. I say you know the fear face. I will fear your face. I will nyama your nyam bao ka nyam marchiri. Shema, nyama cheka yela ya. Shikuru din ka a chaŋ. Hali neesim bee neesiri gba a bi ʒini. Man ni yɛn yɛla eh man ni training training college shɛli a bi kana ni kɔrita. Kaman man ni chaŋ school ka bi train ma training college shɛli. So di chɛ ka n kuna ti pari a zuɣu ka a go m-pibitira n-yiɣiri tɔra di deedira. Ni yɛri tɔri maa a ni nana zuɣu na bi na ma pooi. How dare you? You get it? I'll get it. Naawuni o ni ma mi ka zaya n I'll wara get ka it. yuŋ maa ma ni wa yuŋ maa yi yaɣi pindi m pindi ŋɔ amaa ma ŋuna n zali di zuɣu. To chɛ a yɛla. Wai! Wa! La ilaha illallah. Fatima. A bi mi ni crazy nyama. Na ka ka bo shi Na ma bolchi nyama. Wa'an. Ashima, mani nyani nyabi shari nyanam. Wakati kono. Shiye jama fundu la shiye ka ka na tuka wana. Bo, nyama be shelma. Shelma ka wo ko ka. Na shiye de dan su wa sa. Bo. Na bo. Ashima, Fatima baba. nyama shirko ngama. Shirko ngama. Fatima som na ko ka ni mu. Kai male. Ye mana be kura ba mane. An be an da ye ma bi wa ka na to so bun bo. Pinni ka bi o ye che ko pinni mbala. Pina mbe kura mo. Pina ko ku ka hambale ya ndo chenge ma. Pina. Pina. Fatima. Na dwelem da ba yo dun pa wo no le yel mo. Fatima. Fatima to pa so pa non Pa so. Non so Fatima. Pa so de. Ngwa ya. A jere yo be ka de. Ba za na ta pa ko be ba za ta. Ani ni la jeba ni wo bi ani kula jema. Fatima saram pinni mo. O kula no de sa shere. Vima ma ka ba ba na je ka bo ko si so la sera. Ngwa ya Fatima. Fatima won tan ma pa so. Aye Yeah, na bo. no, Eh aye na bo na be de. Fatima aye na be de fi la be kala. To pa so eh ni ni ta la drama. Zam bro se ka ta la drama. Eh vima ka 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 tu ba ba ala ba ka ba ba ya. Fatima won tan Fatima. Kara so wala. Kara so wala na mi ni ba da zuma fa ko zama. Fatima so na won chelli. O kula no mo shasha. Mama ka bo la ko shi. A je nyo le ka tan nyo. Dono ara lan ka ber kuran ka. Ila ka man ma kula. Anya da gobe shama. More than power. Now so ka wo ipo anta bam ka ya ka tulu tulu ta ba yo ban sare. Now so ipo anta kan se ba ka ta. Eh to o tum ka Fatima to Ka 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 ma ya no wula ni mo ba de. Ye la ma hande si ma nti apa nti. Eh. Eh. Ka nye ya. Ya ti ka so ka ne pa ba ka ni ni outing. Tena ya Ka tena. ka ka no ba ka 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 pa no bi ata na ti le ni ka sa na. To sa ya Fatima sa. Ade de de. Ah! Alaafee bɛ ŋɔ dɔɔ. Alaafee bɛ dɔɔ kpɛm. Fajima, alaafee ka n di n daŋ yɛn kpɛna n tuuda ŋɔni maa. Dagbaŋ mi ya ni yɛn tuhi tɔbu mali la sɔɣiri tabi di tɔbu tima. To yɛlli ŋɔ maa mi di nyaɣim ma mi n gba ʒiri. Dama an kana yɛn ti yɛli mali o ni bɛ shɛm mɛ a din ŋɔ di nyaɣim ma mi. Domi ni bia ni kunkona ni diɛmdi maa ma bi sula bia maa ni kunkona maa daa ka bi diɛmdi maa. Ye tin daa chaŋ ti bo n bala kari ka man zani n ba zaani n piri n ba namda ka di zaa zaŋ n yuli chaŋ ti bo n ŋma ʒili. Timi ni lo amiliya shɛli tin daa lo ŋɔ maa ka ba ti zaa ha nya viɛl ti yi yi mi ti naɣa yi din ŋɔ ti bi suhuri bɔrili ka tin di bɔri shɛm bala. Ti daa niŋdi amiliya maa ni ti dɔɣi bihi n yuli ba ka bi zooi ka ban gba ti yuli ti hali ka ti ti kurigi hali ka bi ti paɣi bi no n baai ti zuɣu n ŋma ʒiri. Di zuɣu maligu bee gbuligibu yi bɛni di tu ka di maana n zaana. A ni ʒiya ŋɔ n tiɛha ti bɔbili ŋɔ maa ŋun zaaha n ninni bia daa ka a zaa kpee din ka bia daa zaŋ fuha a ʒiya ŋɔ gbuni bee kala mani n nyɛ banvum naa zo n daa ti ni ŋun ka ko ka ka saɣim buni pam ka saɣim buni pam ka di o diɛn nim maa ti baŋ ni di ti nuu biɛri ni ka yɛ banvum lan baŋ ni dundɔŋ ŋɔ ni ka bi kuli suri na ka o daa boli naa zo na ti ni o niŋ suɣulo ni di nyɛ yɛlli kam yaa o nyɛ manguli lara sani ka bi nyɛ paɣa ti di naa zo pa din daa niŋ ka wula ka din bɔŋɔ maa zaaha ka zuŋɔ ka di lahi kani ka di nyɛla di pa nyɔŋ naɣila pɔmpɔm kam ka niri ku lan tooi vuhi ka bi zuri nyaanga Hali ti yihiri tahira bɛ o. To zuɣu ni yɛrili biɛla biɛla ŋɔ maa, n jɛra dundɔŋ ŋɔ ni so ŋun pahi ni a ka jilima bee a ka sabita. Silimiinsi yɛliya ni cleanliness is godliness. Naa ku niŋdi a maŋ kasi, di gba nyɛla wuntia. Domi Naawuni je daɣiri. Ka di yi wula ka nyin paɣa n mi ni ti zɔri a ŋmɛ yili ŋɔ o daa niŋ baanjira ni amaa gbibu maa n-na nyaŋ ti ti mi guli ni mahali niŋ ka tiŋgbani maa baligi ka di gbi. Baa di nyaaŋa ti sunsuuni ŋɔ na public toilet bi kɔŋ. Di ku be nyaaŋa ŋɔ ka luɣ shɛli. Ala ka bɛ yɔra kpalimi pia bɛ pahi petrol ŋɔ liɣiri ka bɛ daa zali pinaanu ka n daa na taɣiri bahiri zuɣu man nyura yaa. Petrol liɣiri ka bɛ pahi baanjira nyurila kpam. Ka o daa lee bɔhi bɔhigu ka n tarigi li labisi o. Ni baanjira nima nyuri kpam maa, ni mo chani ti dari gbana na, ka dari sɔɣu ka di koona, ka niŋdi bimbo. Ni zuɣu ni bɛ ti pahi petrol mini liɣiri ŋuna, ni yɛlli kam di gbaari li mi. Amaa di zaa ha yoli di bi saɣi ni a nyɛ binda niŋ lɔba ni n-zaŋ viɛl labi. Bee a nyɛla niŋ kuraaba ni bee ka a duli n-duli n-zali a duu n-chani tooi zali nyin paɣa daba ata. To yi ni bɔŋɔ ni yi ni pun di pɔŋpɔŋ ka di miliya zuɣu. Man ʒiɛŋɔ ka paɣa yi kuli bi puɣi o zabiri gba, man mini o ku tooi laɣim. Man je ni n nyɛ ku ka a zabiri polo ka di nyo duŋ. Bɛ ti a ni daa yɛli hal ti paagi ni o bɔɣu lɔŋ ni o ku mali li. Tooni ŋɔ maa taɣitaɣi maa daa yɛli hal ti paai ni ŋun deei Fajima tooni kɔbiri di kul wɔɣ saɣisi deei bɛ niŋdi pɛɛmu la. A ba a lan nyɛ bileedi di zuɣu m-paɣa dim suɣilo ti daa zaŋ a ŋme nyɔɣu pam. A ni niŋdi maa ka a tab maa wum ni dee a ka sabita bɛn zaŋ li tua dundɔŋ ŋɔ maa mi yi paɣiba yɛtɔɣa. Di zuɣu zaŋ suɣilo mal amaŋ yaa. Ehe, ka chɛ bina maa nyabu. Ehe, a deerila laɣidira bee n-ŋma ʒiri? 50 cedi. Tusa ayi ni kɔbisinu. Tusa ayi ni kɔbisinu. Ehe. Ka nyin bipuɣin ŋɔ ka a deera. Lu kaya mini bini ti be nyaŋ, ala ka bɛ deera. Amaa di zuɣu bi mɔŋ ma ni bɛ chaŋ ti nya bini ka bɛ yo. Ai. Eh, ka nyin deeri tusa ayi ni kɔbisinu, ka ku tooi nya bini ka yo. Naa deei suhu. Ami. Ehe. Ŋun yɛla yɛtɔɣa. Di zuɣu ma ni kuli, ma ni ku yɛli ŋɔ. O, woi, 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 di na kuli. Maa tahila yɛtɔɣa ŋɔ, ti Naawuni yɛtɔɣa. A'a, nyɛ ŋun bi gari. Nyɛ ŋun bi gari. N deei maa gba malila tibili. A ni deei maa, maa bi deegi n dini. Niriba ayi m-mali taba. A yi wum ninvuɣ yino dini ka bi wum yino, Naawuni zuɣu galibi ni kani. Yɛtɔɣa maa damla n suhu pam. Tɔ amaa di pa taali, chɛli n taali, yɛlim ka n wum. Naa deei suhu. Amin. A nyɛ biribil ŋɔ. Ŋuni? A nyɛ biribil ŋɔ. Maa mi ni bɛ niriba ayi daa paɣiri laɣim. A yi lan ka a boli biribil maa? N be Hamdan. Ka a ti dɔɣi doo wula ka a A nyɛ n be Hamdan ka halli. M be Hamdan, di tu ni a pali alikauli shɛli m mina ni daa gbuba ka n ti naan paagi. Alikauli bɔ ka m mina daa? A daa na mi n-kana ma yiŋa ka baanjira mali ma ka yɛli dinfuma ka yɛn bahira ka a ŋa ti a nya ka ti ʒiya. Ka a bɔhi ma wula ka yɛli baanjira chandi n-niŋ ma tom ka n ʒiya ŋɔ. Di zuɣu di kɔŋko Din nyɛ binfɔŋ shɛŋa ni ʒiya zɛ bahiri ma. Di kɔŋko nyɛla tɛha tima ni ti yɛn kuli do so ka baanjira ka o yiŋa. Don man gbali ŋɔ maa, n gbaya ŋɔ maa, di bi tooi chani baanjira. Ka a yɛli ma, Ni di ka taali, nyin ni bɔri ma n-yuma ti paai shɛm maa, a pali Naawuni alikauli ni ti yi ti kuna, a ku chɛ ka n chani baanjira from now bee ka lahi ka di yɛli. Naa dala kuraaba! Ka n yɛra, naa dala kuraaba. Di zuɣu n kuli sibi da sabila, yaa ti ma m laɣiri ka n danda nima ha nti da kuraaba sabila dibayi. Ni zuɣu ka n nyari ka a kpaari baara duli maa gba, ni di paai bakɔi gba a ni kpaari baara zuɣu ka ti zaŋ ma m-pa tahapɔŋ zuɣu n-ginda a. N sama ka a yo bee n biɛri kana n sama ka a yo bee a gbaala mini dagɔrili bee n zumi ka bɔ din nyɛ dini dina ŋɔ nyɛ a taali dina ŋɔ nyɛ n taali sokam ni o dahima sokam ni Naawuni dahima ee to n gba dahim bala ka Naawuni di pa taali a mali ma ee ni yɛn yɛla shɛm yaa di pa taali zaŋ suɣulo de Hamdan yɛltɔɣa ŋmanila soonsi di yaɣarila taba Chɛmdi Jiso ni a yili, samasama nim bɛ ni, bɛ gindi mɛri baanji ti tiri niriba. A kuli yɛn boola miliyɔŋ dibata ka bɛ kana gbi bɔɣili maa ti a, hali a na bi ŋme, ma nyɛ mɛya, a na bi ŋme bɛ ŋme n-ti a ka pili li, a gba ya bo. Tɔ amaa m bɔri ni n yɛla, ɛhɛn, ka a boora hali liɣiri ka n yi chaŋ, a chaŋ ni ni a bɔra Yaa Musa, ɛhɛn, n kanna, n yɛn yɛla shɛm. Nyini ta ka dirili nya. Naawuni ka yɛra ma. Naane! Danya na adana Yakubu adana ŋun ku kani ŋɔ. Ŋun ʒe man ni mani ka so nyɛ yɛli ma. Ka bia ku gili fila ni bihim na nti damdi ŋ-ŋɔ damdi saha ka bia fɔŋ kum parr. Ka bia maa ku dabili. Ka bia maa dabili. Ka bia maa dabili. Ka bia maa dabili. Bɛ ni ti ti o biligim lu. O kpim maa. Ka bɛ tim ti yɛli o ma, Ɛɛn, pa tuya de ŋun ku ʒiya ŋɔ, ŋɔ ni bia maa yiri bi kpila ni di naan niŋ o lahiʒibu. Ni ka paɣa ku nyɛ binfo niriba ni, ka na ni, ka a di nyɛ binfo maa yi dan tooni, ka bi zaŋ li sɔfi, ka yɛli hali ni sani. A di bɛ yiŋa di naan lu pam kaman gola. M paɣaba ŋɔ so ti bi niŋ la din dan gam. Pumpɔŋɔ ni tooi tuɣi wasa wasa. Din wasa wasa bi saɣila la yɛtɔɣa doli maa. A bi chɛ la dina maa nyɛmiya ti woligi taba. To nyɛmiya n bɛ. To ka bɛɛ ma nyɛ. Ka mali duɣuri bindira n mali di. A ni maa tɔŋa ni daa ni bi ta. A zaŋla pili ka kuraaba. A ku zaŋla pili. Amaa ka bi nyɛ kuraaba niŋ ŋɔ. Fajima naawuni bɛ ta yiɣ a yaa nyɛ ta yiɣa ka ka hankali domin daidai o sa chaŋ suna nti kpe ka di zuɣu pa a soli ka a kpɛna duu ashe a sɔɣiri a ni kpɛrina duu maa maa a zaŋla bini zaŋ tabili a laa kura ba bia maa ka a zaŋ li kpɛna duu nti yaa vo pina pali duu maa ni a mi laa dunyɔŋ maa ni m-bala Fajima naawuni nara a nya a ni be biɛhi shɛli maa naawuni zuɣu n yi chɛ li yili ŋɔ m mina kɔŋko A ni kuma niŋ naanzu a ni ŋmaai bina lɛm nyahi ŋɔ ni. Ni maa mi man yɛtɔɣa, man pa tooi yɛli yuŋ ti suhu ti puuni duri. A bi ku mi ni di kana ni ti niŋ a reedi maa, doole n-nyɛli shee vuui la kura bi sabila tabili n-gali Ka a reedi maa paŋ so a duŋ maa ni m-bala. To maa ni kana maa, a mi ni duli n ni gbaai ma, man mi bi tooi damdiri shinshɛɣu. N yi sa mi ni a zaŋla lala bini kpɛna duu sani ka la labisi. N gbaya ŋɔ maa, m bi tooi damdiri shinshɛɣu, di zuɣu shee kura maa ka tooi shee ka a ni wani so beni. So yi ku doli naa ka di bi niŋ ma gba, ka n niŋ ma maa kaama. Fatima, Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ŋɔ di ku tooi pali ni tahili luɣili kam. Ni zani chaŋ biɛli sani nti chɛ ka o baŋ a ni be yino ka be biɛhi shɛli. Dunia ni zaɣisi a biɛli so. Ŋuni? A biɛli ŋɔ ŋɔ o bahila yoli. Ŋuni m-biɛli? To a yɛn mali so shawara, Dagbamba bɛ yɛliya ni yi yɛn mali shawara, nyin mali ŋun mali hankali bee ŋun mali paɣa. A biɛli mi chaŋla a gbubi o shee tabili kpunkpaŋ daari ka di zaɣisi o bahina yiŋɔ. Din zaɣisi o bahina o surigila o puli chani daari tiri ka o malila bukaata. I daŋ ŋɔ maa yi pun malila bukaata. Kpaŋa nyin lee kpaŋla a maŋa bee Hamdan dama nyin daa tooi kpaŋ Saudiya polo gurigi a maŋa n-nyɛ ŋɔ maa na ka n daa tabi sɔŋ a ka ti niŋ. Di zuɣu yaa nyin na somi. Di zuɣu baa n-kani i daŋ maa ni bi nya yo so bee ba so ŋuni tooi ka a ti a A ŋmari shiri pam. Fatima shiri ka a ŋma. To maa dali. Ŋuni lee nya? To a nya ya. Asimiti bee a kpalim a bin bom bɛ? To a nya ya. To a bi siɣisiri a lɔŋ tiŋa. Dede ni kuna ti paali maa mi pun mi kaman bi sɔri bihi mi. N gbaya ŋɔ n bi damdira di ni tu n ku tooi kpe shinshɛɣu ni n ni ku tooi chaŋ baanjira ka damdira ni kura ba n kpaari bahiri ŋɔ. Fatima kpe n-ti kpuɣi n ŋɔ maa. Kpe n-ti kpuɣi li. A yɛn bali m maŋa ka n kpuɣi li amaa a yi zaŋ yaa walahi m be n kpuɣi li. Dɛndɛri ti yɛli tɔɣi ti ni walahi di mi maa. Dɛndɛri ti ku yɛli tɔɣi ti ni walahi summa talahi naa nasiri Allah ba bɛ soro Allah bangigi turi damma maa. Nyama. Di zuɣu a ni balim ma. Wuma. N be n balima zuɣu, n be n balima biɛɣu. A nya a niŋ binshɛɣu shɛli maa. A niŋ a ni paai yuuni kpe. Nyini. Mani Naawuni ka sa zuɣu. A ni paai yuuni ka a noli ka di bi toma. Ni ti mali a. Wai, toma la kurugu maa ka a lee toma ka n kpe lala wuhi biɛɣuni maa ka di a nyin bi teei. Chɛ m bahi maa ka a lee chɛ ma bahi ka n kpe lala wuhi biɛɣuni maa. Nyin ni bi baŋ maa. A baŋ ya bee? A wuhi biɛɣu n yirim maa amaa ni labila paa. Ni a ni labisi. A chɛ ka o puna paai lala bini maa a ni doli li yi. Mani? Mani? Nyini. A toma din ka ba ni lee pun guri ŋɔ. I bi mi ma ni no na shɛli. Man bo ni di gabi taba ka n kpaai li ʒi a min o. Ladies Avenue, maa niŋ a barika niŋ yili yi mini a tiri ni nya oi n kani yɛn zaŋ puhiri shɛli puhiri suŋ shɛli tin ya yi puhiri suŋdi be Naawuni sani nyam baaji nyam laɣiri ni pali baaji shɛm oi provision dabili kam ŋun be andunia yaangi zuɣu ka bɔri ni o yɛli n-di o maŋa ka ti kpa Specs kamani ni kpaarili shɛm ŋɔ eh N da neen maŋa ka ni ye neen maŋa ŋɔ ka wuɣi di tooni ŋɔ shɛm ŋɔ ŋun nyɛ provision meeting n kpe to nyin dee nyɛ provision meeting kpe to a baaya ka ni baai shɛm ŋɔ biɛhi neen su ni bɔri ti shɛli din ka nyura shinkaafa shɛli ni bɔra din ka ŋubira oi a tiri ni nya ni a niŋ a barika niŋ yini n kuli yina N zaŋla m baajibili nyaɣi hali bari maa ni yi tuhi ma soli a mi lahi tiri five five tiri di yi pa twenty tiri naɣila hundred tiri ka shɛli a tiri ni nya dahili barika oi ni di bi kpe mintin ŋɔ n daa niŋ m maŋa ka daa so ku be dunia yaa ŋɔ zuɣu n na ʒin ku nya mintin laafia amaa dunia maa ni neeya pam m bi tɛhi ni so ni tooi ka lala mintin oi. Nyam ni viɛli shɛm, nyama nyam ni diri maŋ shɛm. O a tiri ni nya ladies avelo eey Allahu akbar Naa niŋ a barika niŋ yi ni Naawuni chɛliya ti ma ooi hmm ni shɛm ŋɔ n dirila m maŋa luɣili kam ni chana ka n guhiri m maŋa ka pa ti ni m maŋa yabu ka n chandi ka di taɣi. Oi masha Allah oi kaasa n paɣaya n paɣaya n paɣaya n paɣaya ah so ŋɔ ka ti bɔri mi kamaa meeting ni ku bɔri mi yaa ka a yihi takahi di ku tu ni a beni di ku tu ni a beni ka diri a maŋa ɛhɛn dama ka bi biɛɣu n-nyɛ ma Kaman bɛ tirila m ma sarita duɣili shee gba ka maani n dundoli ni luɣili kam. So ninsal ŋuna di ku tu ni a diri ka diri a maŋa. N yɛn duɣi yɛn paɣila ŋmana ka koli n daangi ni. M mi yɛn damdi baanjira ka n che ɛɛ baanjiri tuui tuyo ka damdi. Ai! Vuhim ya, bɛ diɛmdi bɛ bihi. So so ku tooi chaŋ ti deegi o provision zaŋ chaŋ ti vaai eh taŋchila ni bɛ daa yɛli ni ti waji ti ti ni vaari paani baaji. A shee a mi lee ni doya baŋ ti daa chɛ maa n chaŋ deei samana n ti ŋma. ŋmahi dibayi n-niŋ. Beni m-beni. Ti ni yɛli Hollandese ka nyɛ Holland GTB. Shɛli beni ka ti wuɣi ka tanzula fu bini ŋɔ ka di nyɔhi man Fatima ni a leei kiyaye, a leei wadari. Bɔzuɣu man tim maŋ pam ka m be handa ka o ti nya ma. Amaa ka tanzula di yɛn nyɔhi o kaman di yɛn nyɔhi ma nyɔhi n-tabili doo. Bɛ di nya a bɛ saba ŋɔ ti bi mi li mi. Bɛ yaa n-kpahiya kɔkɔkɔkɔkɔ din kpahiya n-zaŋ da motonima n-dɔɣi ʒindu ka bɛ yaa kpahiya. So kuli mi li mi yɔŋ so ti niŋ yɛltɔɣa shɛŋa beni di dii bi lahi varisi nti o maŋ kpini tiri ma because everybody know our rivals. Oi di saɣaya m ma pira. Haba di saɣaya ma ti mila shikuru bihi. Ai hey ti gba. 666, I'm a star, baby. Links in it, Papi Sweat, Young Shot, you already know. Double S, Fancy, Tempika. Break your waist, I'm a star, baby. I'm on my grind, baby. I'm gon' shine, baby. Break your waist, I'm a star, baby. I'm on my grind, baby. I'm gon' shine, baby. Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? I say me hear this shit got me thinking. Right in a time I live linking. Come closer, baby girl, let me hit it. Come closer, baby girl, let me hit it. Oh yeah, you can't them oh yeah. Mama chinchini oh yeah, you can't them oh yeah. I say me hear mama oh yeah, you can't them oh yeah. Mama chinchini oh yeah, you can't them oh yeah. I say me hear mama. Mama she kanya one more than tired. Break your waist, I'm a star, baby. I'm on my grind, baby. I'm gon' shine, baby. Mama she kanya one more than tired. Break your waist, I'm a star, baby. I'm on my grind, baby. I'm gon' shine, baby. Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? Go lo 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 lo. What if y'all get busy for the dough? So sad, baby, linking them. I wear the party, me, I'm spoiling them. Give me the bounce, give me the bounce. I no go announce, we getting the rounds, we rolling the clowns. Baby girl, I'm a bomb and shady. So sad, double T and daily. I tell me shake it, baby, you need yelly. I tell me shake it, baby, you need yelly. Oka nung de ma, I shake ni yel ngoma. Hey! Nyama da duru wa shi de ban wa la la. Mo zo na fa ban wa na wo ka ba ma la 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 man ne wa ba be ni wa ta ya ko zo wa nyama. Man ne be ni me ka an ne na ma. Wa wa so so. Ni am ta ni babo. Ni ba ni babo. A mo la ta ma wa. Hey Fatima. Wa wa ta ma wa. Fatima. Wa wa ta ma wa. Wa wa Hey Fatima. Ki no kan yama. Hey, Ozure wa wa. Ozure wa wa. Wula ka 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 yama. Eh? Nyama shege dan dan duro wa. Nyama taba ni ko Dan duro wa wuni. Wula. Ka taba. Eh? Shiu. Mula to gwelwe mba. Inna la jaran jaran ma ni kera ayo nyama be yima. Eh? Be yi mini banda be yi. Be yi so ba yi mbon. Ka wa to gwelwe mba. Ila jer la mulma mbe che ka pe yi wo ka samul yi wo bi wo. E pilgo mini ba gambala. Ayo je ni ni bo la a mi dada sa to me yaro. Ya bu mo ka. Ma po me Ben galare pa mi. Ben galare ne pa mi. Na ma ku ka so je wa je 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 je. Apa mwana dar ba tuma. Tu cha me za la putrona. Muri. Ka cha te yo pa la we. Cha te mwana mwana. Ti cha te sa ba na we na na mwana ta pa ta la mama. Wa na na ta za. Muri. A na na ta. Nu bu na ma mi da. Ma da da kan bu. Eh ya na bo ma da da kan bu ma. Amina bala nya ayi no en cham ka ba na ka so nya ayi no. Chum. jinjam mini o liiga ni ku ŋmani tab shɛm ban tib kaɣa kaɣa ka ka kafuna chun gba gɔna ŋɔ laŋ amaa amaa n bɛ hamda ŋɔ yaa n waya n dɛdɛ ni lɔla la ka Sister Fatima! Sister Fatima! Sister Fatima! Fiam! Fiam! Fiam baa! Kula shii di tali ka a ni shɛm. Eh? Chɛ ka n yɛli a ni a shii din taka ni a daa n tuuri wanchi maa baa mini n zuɣu. A wumya boo? Baa maa shii di tali maa n zuɣu. Ka a zuɣu ka bɛ kpuɣi ma na yili ŋɔ. A chaŋla a lamlam n kuna yili ŋɔ ka n chaŋ kaman ka n chaŋ n wumsibu chandi n kuna yili ŋɔ. So di bɔri ni a mali a daɣiri A laalaata mini a tuuri wanchi ni a mali paari ma. Who are you? Ɛhɛ, ku wuhi ma a nyɛ ninvuɣ so. Bɔzuɣu ka ɛɛ man dundɔŋ kolibu dali zaa a yɛn vala saɣiri n-ka a ti sɔŋ? Ka nyin dundɔŋ kolibu dali ka dundɔŋ maa neei doya. A tɛhila a daabaawa nyɛ ma? Di a ku niŋdi a duu jaɣiti jaɣiti basabasa maa a tɛhila a kpee nyɛ ma boo? Man ka ka a me shɛm maa n jɛviri n nyɛla n laalaa ni daa ti tari ma. Vaa maa saɣiri ka chɛ ka n koli. Ka wula wula ka a lan piri a taba? Yaa vaa maa saɣiri ka chɛ ka n koli, a ka yɛra maa. Kai, lala Naawuni dahimbu yi dahim ma, a ni bi chaŋ ti kuli exactly the right person so din tu ni a kuli ka o chaŋ ti kpabi bibila na ka o nini ti yɛn kpi a, di nyɛla problem. Paɣa n-suɣili o m ba yaalana. A ni kana maa saɣiri maa ni doya maa, di sabimi pa ni Fajima zaŋ na ti paai zuɣu. N daa ka a ni yina maa, n yuli n dɔri zuɣu. Lɔra nim maa ni bi chɛ ti maa, n yuli sabimi pa di zuɣu. Ayi m bala. Oi! Eh. Dai dai. Biba. N taaba wum ma yuli paai. Ka kuna yini. Ti ni ka bɛ booni Auzu billahi mina shaitani rajim. Amaa ka shɛli lala doo yili pɔŋ ŋɔ maa di maama mi. Ka a ku boma vuri hali n ti ku boma vuri n yɛn mi ŋɔ maa ka n ku do n doo n gbera yuŋ n sabi ka n zaŋ yaai tibila ka a kana ti yo vuri n neei ma na n ti ku boma vuri ŋɔ n ti ku boma vuri ŋɔ bɔ ka n niŋ dama doo zaŋ ma na ka o baɣa ti lan kani ka bɛ a ni bɛ o dama a lee paɣa yura boo. Nyama, Sister Fajima, ka paɣa yuri yɛltɔɣa n-nyɛ li. A yɛliya ni nyin ka bɛ booni A'uzubillahi mina shaitani rajim, to chɛ ka n yɛl a, a mi tabati ya daa. Yaa a mi tabati ya daa? To mani ka bɛ booni tabati ya daa, a be laabi wa taba. A shege kalima paɣa mini n zuɣu n bee n yɛli ka labi nyaaŋa, there is no day ka n yɛn tuhi nyintɔri sɔŋ tiŋa ka lan ŋmaligi lɛli li, for what? For what? Man pun mi la a daɣiri yɛltɔɣa, di bi sabi pa a zuɣu, amaa m mi ni daɣiri la nyɛ a yili ŋɔ. Doo maa yɛli ni daɣiri la nyɛ o bɔŋɔ. Ah! Ni ka m bi kɔlindi m maŋa bɔŋɔ. Ŋuni? Ehe, m bɔhiri m dim suɣili. Man maŋmaŋa nimbihi ŋɔ n-nya, ka doo maa yɛli nimbihi n-nya. La ilaha illallah. Sister Fatima. Why? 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 From now on, so why? So why? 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 I didn't know. Why? From now on. Why? Now I'm gonna put a Why? No, no. From now. Man, no. What can you want from me? Kacheso, Jande, Shireba, Shireba, Shireba ni walk people. Kabre mi walk it ya. Kabre mi walk it ya. Mi nunu la ti fi kane echi ani. Mi na mi nunu. Oga. Hey! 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 Awuna. Eh? Come! Fatima! Fatima! fari so ŋɔ bi guugi ni di ku niŋ a suhu naan kuma wo naan kuma so yili ŋɔ ka so kani ka n fari so naan tuura maa ni di yɛrigi nya n ni niŋ a din garila. A ti nya ka doo lihiri o paɣa ka lara, di tu ni a baŋ din beni. Di di nyɛ m mini mihi-mihi Kamani a lihi ŋɔ ka ka kuli mihi mihi n ninni di nyɛla a naan baŋ ni a niŋ gala to amaa saha shɛli kam suhu piɛlimi zaŋ chaŋ a polo a gba ya bɔ ka di bi a baŋ ya bɔ to a ku chɛmi ka n baŋ ni kamani ya daliri ŋɔ zuɣu ka bi bɔri paɣa. Man friend so daa yɛli ma o yuli maa Fisi, Aba. Gurugu, ni ŋun nyɛri n tabi doo yanima ni amaa man doo yili ŋɔ maa ni na O ʒi nyɛri kpee. Man yɛya amaa mi shɛba kulila doo ni kala zuɣu. Man mi ŋuna, man bɔrila do so ŋun yɛn yu ma Naawuni zuɣu ka zo ma nambɔɣu. Man bi doli kala. A wumya yoo. Tɔbu a gba shɛta nyam gba. Ai mali la. Ni yɛn yɛ shɛm nyɛmi yaa. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni, domin di yɛla yaa chɛmi ka m baŋ ni kaman yaa daliri ŋɔ zuɣu n-chɛ ka bɛ bɔri paɣa. Di nyɛ jilima n-ti a, a nyɛla ninvuɣ so ŋun tiri jilima zaŋ jɛndi nir kam zaa a ni tɛhi ka n yi tabiya a gba ya wuhi. Lala zuɣu a bi kpahim nyin pun niŋla alibarika ka ʒiya maa ka a nyaaŋa zaa yɛn niŋ alibarika, domin a tiri nir kam zaaha din tu nayi. A lihi ma ka ti o jilima. To a mi nya ka paɣa yi ti bela eh, a yi niŋla abarika hali ka a nyaaŋa mini a tooni zaa ti niŋ abarika. Hali ti ni ʒiya ŋɔ, a pun diri di daanfaani amaa a bi mi. A yi bi teei, to lihimi a ni di a ni go paɣa la. A daa mi nya zamaatu ni kpe m-muɣi amiliya maa ka di ŋmanila kaman nyin maŋmaŋ m-pa niŋdi amiliya maa. Ka bela. Ka a kuli ʒiya ni bambɔŋɔ tahi provision na, bambɔŋɔ tahi provision na, ka ti ʒim shee ti zaŋla pay cab n-kana ti va nɛma maa n-zaŋ kuna. Di suhupiɛlli maa daa ka ŋmali. Hali man lihiri man tab ni niŋdi amiliyanima ka bɛ tiri ba provisions. Man daa n-go paɣa maa provision maa di daa gari ban niŋda kaman ban su ŋun su amiliya maa maŋmaŋ gba. A nya ya? Ka di nyɛla yaa ka binshɛɣu shɛli a doo yi daanfaani ka a domin di ʒiɛm m pun piɛl la. Allahu Akbar. Domin din chɛ ka n yɛri ŋɔ maa, doo yili ŋun nyɛla a ni yɛn niŋ shɛm ka a be doo yili ka sabita ka di kpaŋsira a gba ayabo ka mini ni a yira n duu ka shinshɛɣu ka yi minda ka luɣili kam ka paɣiri a nɛma ka di neei viɛnyɛliŋga. Amaa di yi kuli nyɛ nyin nyɛ paɣa ka ku nyɛ biɛɣu ku neei a ku yɛn dunila duli nti pali ankɔra n-zaŋ yi nti kpaai bahi ka gbaai binni ŋ-vu binni bakoli la binni hali nti paai bakoli ŋɔ yiha bina ka di laɣim. Ka duu nyɔnigi gbarigbarigbari. N-yina takɔro mini dundɔŋ ka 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 a chani ni a ti zaŋ m-bahi shinshɛɣu ni ka yili zaa deei nyɔŋ. To lala paɣa shɛba pun yolila tim ka gbubi ba. Di zuɣu bɛ yi ku mali sara n-kari paɣa la, di chɛ bɛ a ni so suhu sara yili ŋɔ n-kari paɣa. Ka chɛ di yɛn nyɛ bina n-nyɛbu ŋuna, ka a nyari bina ka ti laa niri ŋun yɛn nyɛ yɛlli, a ni baŋ o piri o bia mini o ŋahi o bia nyam beli o. Ai! Fajima. A nyɛ nyuli di balibu zooya ti malila nyu sampani ka mali nyu dɔɣu a baŋ to nyu dɔɣu maa n-nyɛ o ni zaŋla ʒili ka di diri fiila hankali fiila ŋɔ ka ti nyɛ ma ka taɣi fiila maa ni chuɣu ni nyɛla a baŋ di pala man jaam hoo di mi pala n nyuli ka n zabira di ku chɛ biɛlifu ŋɔ naawuni zuɣu a ni nyɛ n bihi hamdan halli zaa a ni ba ŋɔ nyɛ ninvuɣu so ku zom naawuni man mani n nyɛ walijira ka o chaŋ ti bo a na ka ni nyini nyɛ paɣa yura N na mi mi ni a fom kpalim ka bɔri fom ka n yɛla di yi yɛli naa ka ka a yɛli To yɛlima. amaa n sɔhirila a bɛ n wum Yɛlima. Yɛn ŋɔ yaa man nyini nyɛ paɣa yura bɔ ka o bɔhi na n ti pahi n zuɣu to ka taali n nyɛli maa ka din bi niŋ a haihaina a yɛli Ihi to o ni zaŋ a ʒili yɛli ka ka ŋun nyɛ bindi pali bɔmbo ka duli m pali bɔmbo ka bɛ zaŋ yɛli ma zom Naawuni zuɣu n ku bɔhi n yo a daasaraki n kpahi kuna yɛli o n na mi mi ni o tiri saa mini doo hali ni shikuru duu. Ka n na yim ka na bɔri. Ka n na mi lan mi Ni o ku tiri sa a phone hali n-ti gbaai li taxi driver sani. Fajima. Zumzum now ka n na mi n suɣilo mini n daamiliya yɛla doo nya ban suɣilo n ban guli sani maa mini daamiliya yɛla. Amiliya amiliya ye ka n ŋɔya n na mi mi na a kpɛ ti dɔɣu ni ku ku ku. Sister Fajima. To mani diba ma yɛn chim ka a baŋ ni ma so ku piɛlli a zuɣu doo ŋɔ n-yaa. Doo ŋɔ ku tɔɣisi ma hali ti yɛli ma ni o bi lan mi o yɛn niŋ shɛm ka chaŋ ti da jɛŋgbara tim ni m mali ŋun dɔɣi bɛ mani niŋ ma hali m mali ŋun ka yɛn zaa zaŋ tabili m ma yili Ti di ʒi poison zom Naawuni chaɣ n yɛli ku zom Naawuni chaɣ n yɛli Bra Hamdan n suɣilo laa ka a niŋ maa n suɣilo chaɣ n yɛli Ɛɛh di pa nyini n yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ maa m bi tɛhi ni kaman so ni tooi wum yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli maa. Yaha mili Ni ʒiya ŋɔ n bi mi ni o nyɛri bina niŋdi kuraaba ni mini nyini n yɛli ma o so doli n nyɛli phone maa n daa trace li maa nyini n yɛli li ka o wum di bi tu ni tooi dali ka mali ashili di tooi dali ka mali ashili biɛri biɛri pam ŋɔ bɔ ŋɔ ma dɔɣi ma ma o bi lori o daa bi tɛhi ni an saɣi niŋ ma shɛli bi tɛhi ni an saɣi niŋ ma di saɣaya di saɣaya la a zaa radio di saɣaya di saɣaya ŋɔ ŋɔ poya pam ka paɣi na Abraham da n mina n bala dun zɔŋ ni ʒiya maa ka na ti ʒini Ka ba di tu ni a baŋ ni chewa o bɔrila m mina tuɣilim maa. O bɔrila m mina tuɣilim. Phone maa ni daa barigi nyin daa trace li so wula ka o niŋ hali ti wum. Ʒiŋmarili m-bala ŋumbɔŋɔ o mila kaman binshɛɣu shɛli din be m mina sunsuuni bee din ŋmani a bee a ni be viɛnyɛla ka ŋmani be a ni maa din ka o bɔri ka niŋ ʒiri ka o ŋma yaɣa man mini o bi ʒiina o ku tooi ʒini baɣili hali balli nti ʒini o sani ka yɛli a yɛltɔɣa. Ya! Din A kana. ba m-be Hamdan, ka a ni daa yɛn ni a ni daa laɣim ka mahi ma yɔŋ gba, ka a daa gbaag o nuu la, ka a daa maŋ o. A siri bo paɣa n-ni ti ni o daashili. A ku siri o ka You see? Abba, ni ka bɛ ŋme o gala shikuru duu, n na bi mi li. Abba, lirimi o daashili. A ku yo paɣa ŋɔ, a yuri o mi Naawuni zuɣu. Nyɛ lala doo ŋɔ tumtumsa. Di saɣiya m mini a yuri ma yuri n kpalim kpaa ka a zaŋ ti ma maa. Poya pam ka paɣa naa niŋ daa pahi ti naŋgban yini. Ŋun yɛn bɔrimi ni o vuɣi ka a labi ka deei yili so, a shee a ŋma ʒiri. A bi mi ni di nyɛ yuli ti ni zabili pam. Yuli ŋuna yi bɔri muyanima first ka bi pii ma ka lan pii so. Sister Fajima. Sister Fajima. Ya a chana. Oi. Zom naagu. N suhura n suɣulo. A bi nya ni bari yaa. Zuŋɔ shinshaɣu maa ni kpaai bahi ŋuna. M bi niŋ yɛda ni a zaŋdi kpe nti kpaai sɔŋ shinshaɣu maa ni. Dama ka nyin paɣi shinshaɣu zuŋɔ. Zuŋɔ mani m-paɣi suhila mani n-sala m-paɣi. So m bi niŋ yɛda zaa ni a zaŋ duli maa chani shinshaɣu maa ni ti kpaai ba. A bɔra nyin zaŋli yi sambani ni ti kpaai ba. Dɛdɛ, a ba yiŋ bɔ? Ka m ba yiŋa, man mi m-paɣi shinshaɣu maa. Ka a dooshee ka n zaŋli chani nti kpaai sɔŋ? Ya mani, wummi ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, Dagbanli ka n yɛra maa, ka English. Ka bɛnjɛhili mi, ka kambɔnsili mi ka n yɛra maa. To a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli, mani yɛtɔɣa ka a dii yɛra. Mani n-nyɛ walijira, mani n-di tu ni man bɔri ni n-ti yɛli, amaa ka ni nyin nyɛ bia ka wuhi ma din tu ni niŋ shɛm yili ŋɔ, n yi dan daa mɛri, man mi ka o kpaɣina tuuli n kpaali di kpaai tuuli maa. M mi ni nyini n-nyɛ walijira ka su yili ŋɔ n-gari ma, amaa mani m-paɣiri shinshɛɣu maa. To ti nya ŋarima kpam ni yɛn dooi shɛm. Because n ku ti a daɣiri. Ɛɛ mani. A ni bɔri shɛli a ni nya li. Ai bimbo. A ni ka bɛ bɔri fajima n-kɔŋ do. Ya ŋɔ yaa, ma chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ nia bee tabi ni. Ka a ʒiya wɔhiri wɔwɔwɔ ka di ni nya nyuli. Bo. N po ya Rasulallah ti ni ma zuŋɔ a ni nya duri ŋɔ. Ŋuni? Shiri ka a ŋmari ma. Dɛdɛ a bi chɛ ka n zaŋ duri ŋɔ chaŋ ti kpaai ba ka kana ti mali n shili. A ni ŋme dulim ŋɔ. N niŋ shili ni ŋme dulim maa. Shinshɛɣu maa ni ŋuna, a pala ŋun ni kpe din ni abada. Zanima. Nyama. Hey fa. Hey fa. N deli. Maraba. N ku tooi diri bibihi daɣiri ka ti lee diri nyin zaɣ kuri nyin bin gola gola bin ŋa ŋɔ daɣiri. Hey, dai dai. N deli. Wula ka a tura a walijira la? Eh? Naan deei suhigu di pala n turi o mi. Shinshɛɣu maa ti pirigili mi ti taba. O yi paɣi dabaayi ka n paɣi dabaayi. O yi ko n-shini ma mi ka m paɣi shinshɛɣu maa, n na bee n-ʒini n gbuni na bee n-ʒini tiŋa ka o vibigi bindi pali kuraaba bee ŋun duli n-duli m-pali kuraaba ka di mi gam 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 ka o zaŋ kpe nti kpaai tali shinshɛɣu maa. Fajima, yɛlimaŋ ka o yɛli maa bee ʒiri? O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ŋun zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Man bihi Hamda daa dili kuhi ma hal ti paagi a sani na. Ma duli ŋɔ di mini baanjira ŋɔ di bi lan sɔɣi yɛtɔɣ shɛli. So n yi kpaai mali chaŋ ti nya shinshɛɣu noli ka niŋ kom chahi ka di zuŋɔ to ŋɔ maa ŋun gba shitɔɣu o yaa yooi a ni daa yooi la ŋɔ yooi shitɔbili tiŋa to shitɔɣu ni ka yi duni ŋɔ maa din daba ata m-bala ka n sa zaŋli gari kpɛma zuŋɔ yi pahi daba anu ka yɛli ŋɔ taɣi n kpaai ba ka zaŋ labi shitɔɣu ni n ti kpaai bahi ka yi shitɔɣu ni ka bipuɣimbila ŋɔ yɛli ma ni n ku zaŋ o wumma bipuɣimbila ŋɔ ni yi shɛli ni n ku kpaai ba yaɣaya ka yi na yuli m bee. Hamza, ni maraba, man yi kam na baama yi ŋɔ, kanna. Man de ni koola yan kanna maa. Man ni kpɛna a dɔŋ man koola ka ayi na n ti paai na ka to n kpɛm na ka bi saba ka n bɔhi de ŋun bɔŋɔ dai dai wula ka a yɛri a biɛli la. Ka o suhu ni bin goli goli bin ŋa o. Ka o yɛli ma ni di bɛ ka di dundɔŋ ŋɔ ni ŋun buɣi ŋun n su dundɔŋ golibu ka su shinshɛɣu paɣibu. O niŋla daba ayi ka ŋun bala gba deei. To ni ka o biɛli deei dulim dulim bee bindi be dinni? Zuŋɔ ŋɔ bindi kani. Dulim be o ni n chani ni o ti kpaari shinshɛɣu maa ka o yɛl o a m pun paɣili maa a ni mi ni a yɛn kpaai niŋ maa a di daŋ ni n kpaai niŋ ka naan niŋ dee para zuɣu bahi di puuni ka nyom maa chaŋ. Ka m bi zani nimaani domi man ŋuna bɛ ʒini bu maa buyi bɛ mi ʒini luhi ma buyi. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Doo ŋɔ ni daa luhi ma maa o ni yɛli li ka m bɔh o, Yɛlimaŋli ka o yɛli maa bee ʒiri? Domi maa ni to ka m bɔh o o gba noli ni ŋ-ŋma ʒiri. O ni yɛli maa yɛlimaŋli bee ʒiri? Ŋun yɛli ni laabira ni yɛlimaŋli. To a nya zuŋɔ zaŋ n duli shɛli a ni duli maa n-yi sambani ni taŋkpa ʒiɛɣu maa ni nti kpaai bahi pɔhim ni ŋmɛli kpe ni kpe di gbaai chaŋ ha. Hali bɛ ni niŋ ba sɔŋdi taasi ŋɔ, bɛ yɛli ti ni a ni ŋme a duu kɔnkirɛti mini di duu n-sɔŋ di ni ka pala bɛ ti dee sɔŋ taasi maa di buɣirimi. A mi yi daa ni daa dee ŋme baanjira maa, o bi tooi gbi bɔɣili maa di nyaaŋa. Di zuɣu a yi nya bindi bee duni ka kpaai maa, di ku yi voli maa di doya ni n-wɔɣi zunzuya. A gba yoo. To a yi daa ni daa ŋme Pa nyin mini a pa o liɣiri ka o mi. A yɛtɔɣa maa di ka n labiri na maa. A bɛ o ni bɔri ni yɛla shɛm yaa. A nya a daɣiri maa eh di bi viɛla. Paɣa yi be doo yili ka mali daɣiri o dɔɣi bee di tabili ba maa. O pola tia ni o ni dihi ti O ti dɔɣi bee bia maa malila pam. Bɔzuɣu. Bee yaa ka bia maa ka o ka fɔhim. Din mali yɛligola pam bee ŋun nyɛ jɛrigu. Nyin yi ko n-diri a daɣiri, a dirimi, amaa di dihi, di dira m-mali tabiliri ti. Di zuɣu chɛli. Yaa zaŋ yi sambani ti kpaai bahi. Aba. Bɔna ka a taɣi Wula ka a ku nyɛ Yɛla paɣa ŋɔ yɛli daɣu kam lab. Ŋuna a diri n-tuni o yɛl o ni o kahim o nɛma yi. Nyin ŋun pili kuri a ba ʒiya ŋɔ, nyin ku tooi yɛl o ni o kahim o nɛma yi, a diri n-tuni. Yɛligu maa ŋuni yaa, a gba nuu beni, a gba nyintaa be gala, a ni tooi ti o nini luhi o m-bala o. A vula ka luhi o. La. O bi zɔra ti ta ka siri yo. Luwa yi pa ka di shɛhira zuɣu. Kɛkifa. Ŋɔ maa ŋuna. Kɛkifa. Bɔ nyɛ ba. Kɛkifa. Mamuya. Ɛɛ. Irin labiri. Nya vomi. Ai. Ya ŋɔ ya. Man ku zo Naawuni ka lan zo daadam shee. N bɛ chɛ ka a so ʒiya. Chɛ ka a so ʒiya yɛn wuhimi ka o baŋ. Yɛn wuhimi ka o baŋ. Ni zabaɣa lali n-nyɛ ba di pala n ku nyɛ ba. Bali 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 zo. Ba. Yan Ka tuya chɛ Naawuni. ti ya. Dɛbɛ ni yɛn fa bɛ shɛm ŋɔ. Bali bali kai. O o o o yɛn va la Naawuni zuɣu. Yan tuya Naawuni o yɛn va la yɛlimaŋli zuɣu. Yɛn deega n beni. N kami. Yan tuya na a ʒi nyɛla na gaŋa. Ka di nyɛla a na baŋ shɛba ban kana maa zaaha nyini shiri tum ba na. Ka zaŋ a na maŋmaŋ baa mi nyaaŋa, nyini zaŋ bia ŋɔ nyaaŋa, ka yɛlimaŋli yi polo ka ʒiri di vi. Mi ka kulisi ni mi shiri ko. Mi ka kulisi o ka bila maa bɛ ko ka. Shɛ ai ka a so ʒiya. Chɛ ka a so ʒiya n beni. O ka ŋun yiɣi zuɣusaa ka lu na o ʒiya. Binshɛɣu chɛ ka a so ʒiya. Dahimma dahimma a bi wumsi minsi ni yɛra ni God forbid every my dead body. Kama man ku zo n daadam kpe ka lan zo Naawuni. Kai kai kai. Shɛma yimna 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 I'm waiting. Hey! Hey, gala ti Nigeria! Bẹ́ẹ̀sì ti bá ti wọ́ra! Hey, gala ti Nigeria! Ana lu ana lu ma so mi lu ana lu ma so mi lu ana ana nya bi ne ana nya bi ne eh so mi lu ha ya ayi ayi wai ana nya so Wai, ana tare. ba buta na buta Shɛma la lan deli. Wa zuwa kuma wara sabon jiyarwa lama sha'anuwa paɣa yuli ka mun lan bɛ yiŋa n saɣasi no ku wum so yeebu yili la yeebu wo ka tin bu fa jima shɛm O sam lan jina a zuɣu ka n sabi. shɛm ŋɔ n paɣa A zuɣu ka n sabi. Ne man pun yɛli. hali duli so zaŋ kpaa chama ŋɔ n zaŋ pu chama ka taai naawuni sa naawuni gba nyɛla Man pun yɛli yɛn yɛn sabila doo yili zuɣu laa ka yɛn sabila maa. Yɛn mani man dai dai. wani doo maa ka o bɛ kama chɛ mi ko Di chɛri. Oi. N po fa. Wai jiri ko ma. Bo ka ka ma bo ma shama. Bo a bo ma shama ka yura yura ni zuɣu maa. o kula naani kama ka ko ko paɣa yuli kama la ŋɔ ŋun la ma la ŋun kam ka luho a bi nya goro nyi nyaɣu di zaa nyɛ ko zaŋ a luhi Ta ka nyɛrili wura. Wee! a so shika ee a ba mi chɛ shɛli yaa ba bɛ An bila cɛ shɛli ma. Mina kama ya disappointment ka. Dini nyɛ lume bɛ Lazim gba ka adam kɔrigi adam na mpaya Bere za sika di yɛn ti gba kana ka ta pajirila kaya kaya Lazim ya buburo ko suya ni ye baby ya ni ye baby ya misi bin saida ah Adani na bakana so ma you know agba dani be swali Manueli ye ni Manueli ya nka ta ye bizani nyemere ka azani ni Manueli. Eh, this year, Havaya can school.